Phasalo TWF tei MLA Nandita Debbarmani twidulmung bai Mayung Bokhorok tei Rosiabari amchaio khlaijakha kaisa lukuthum panda. A pandani bisingtwi amchaini lukurok bai sajakha koklam. Aswkni pano manjakha TWF Central Committee ni GS eba spokesperson Gita Debbarma, GS Sivanjali Debbarma, Central Committee ni khoroknwi Secretary Sibani Debbarma tei Visakha Debbarma, West District ni Secretary Naisamari Debbarma, MLA Nandita Debbarma, 24 Raima Valley TWF ni Block President Nirmala Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Chini Tipra Mothani je somosto activities wngwi tongmani day to day, oborok nwng coverage khlai tongmani bagwi nono belai kheno hambai. Tei nini entire team no belai kheno hambai. Tini bishes khe chwng o jaga Mayung Bokhorok Para, Dolopati Bisi, Kollanchi, tei Roton Nogor Bisi. Tei oboni pore chwng Roisabari o thangnai, Roisabari o bahai nuknai obo hai program aro bo kuthumnai tongo. Chini tinini main uddesho hwnkhe chwng tabuk sudu matro chini Tipra Mothani election campaign khlailai tongo. Saimano 2 mas pore ekaba 2026 o haino hai ADC o, ADC election wngnani phai tongo. Chwng obono saimano kaham khlaiwi tini obono saimano boldly je haino hai 2026 ADC election o Tipra Motharok achuk thai achuknani bagwi sudu somoini opekha wngwi tongo hai se. Tei kaisa side by side obono clear khaina muchungo je BJP rok 28 28 tongmani borokni ongko bul nangkha khe chwng borokno ongko bo phwrwngwi rwnai. Tamni bagwi hwnkhe across the ADC area 7132.56 borgo kilometer o borok poddo bubar barwi manya. Obo hwnkhe hapung hatai chini o jaga anaros simi no khainai. Borok o calculation no rwngyani bagwi chwng borokno challenge jano bo hai se. Chini ADC elaka no bibhinno unnoyonmulok samung no kasumani pore bo borok jodi 28 28 hwnwi thuyawi imang nukha hwnkhe borokno agam sana muchungo norok first of all thugra di, tarpore imang nukdi. Thuyawi imang nukmani abo success wngya. Tamni bagwi hwnkhe Tipra Motha sorkaro phainani bagwi tabuk sudu matro somoini opekha. Tini o jaga nok kupulung bwrwirok obono proman khaio, thwiyasak bubagrani logi tongnai, bubagrani dagima baino chwng yapri sanai, bubagrani sama baino chwng vote bo rwnai hai se. Otherwise, BJP rok ta tongthokjak thung, abo borokno chwng agam sana muchungo. Hingkhe o jaga tini chini election campaign, sobo phai sokphaikha chini otro elakani chini TWF ni block president, Raima Valley ni block president, 24 Raima Valley ni chini bukhuk Nirmala tongo, o jagani chini dadu, aswk aswk borok tong tongo chwng bai, chini dadu tongo, o jagani chini madam, madam Nandita Debbarma Reang, MLA madam tongo, chini TWF ni general secretary tongo Shibani Debbarma, Visakha Debbarma, tarpore Chibanjali Debbarma, Naisamari, tei o jaga YTF ni secretary, tei otro elakani twi tongnai joto shirsho netritwo tongpaio. Obono ekmatro proof khlaikha je Tipra Motha haino hai o 24 Raima Valley o achukthai achugwi tongo. Hambai. Dolani simi Biplomni kokthum, Chini Khorang.